Marahaba mendji, wangalizi watukufu wahe Facebook FM. Kaya wo ngamridungao harimwa ye page yahatru hama ndeli mmonao. Usiku wa leo unu ngaridjihundrao harimwa mwananyasi papa Ahmada Jabir. Kaya wo, wo mlimadji ya usahili le dongo ili yafanye ze hazi yaka malade kaya wo, ngamuona kaye ya handicapé, sha handicapé kaya wo, kadja kantsi hafu. Usiku wa leo ridja rione rihadisi mbapvi ndasi naye, harimwa ezi hazi jimla kaya wo, ndo yazifanya harimwa eshiwandza shinu, apvo nge, na ili utrende uronese emiwango yahe ezi hazi zinu kaya wo, ngamumona ya ukana weyi handicapé, mndru mdzima. Sha handicapé kaya wo, kadjalala ya hafa, ukana ngaridjo uhundra shoba hari hadisi inu ndondo harimwa ezi hazi zinu kaya wo, ndo yazifanyao. Sha rika handza muone namna hazi kao ndo endeleao harimwa shiwandza shinu, muone namna kaya wo, ndo yatambihao, ya robido la madji, ya shama katsulala ya hafa, pvange mwana malabdu mkubwa ngudjo munishiani haule hauradjia, ya filme namna ezi hazi kaya wo, ndo zendeleao. Harimwa Facebook FM holiho, numba wa nyumeni, ye mudiri jimla wa Facebook FM, bwana Abdallah Abdou Hassan, yarinika sisi watrangazadji wa Facebook FM ya ukana nge bidiyo, ritsengelee wandru hama nda wanu, riwasuali namna ezi hazi ukao, ndo zendeleao, namna ikayao, ndo maesha ya usiku yaliyo harimwa wandru hama nda wanu ikayao, wandru wastahiki. Facebook FM, ndo wasengelea haku haku, rike karibu nawe, ili nyi wandru ikayao, ngamdjihundrao pvondze, ngamdjihundra hundani, ngamdungao ye Facebook FM, mrambo ya ukana Facebook FM. Sika ratsoka antsi harimwa omba husuo ye siasa bahi, sha rika antsi harimwa omba husuo zihazi zahena raia mtiti kayao, ngutabiho nde mana kayao, usiku wa leo unu, ngamdjo udunga mpango mahususi harimwa ye Facebook FM, pvwadzima na mimi, Ubeidillah Mshangama, ye mwanama Ali Abdou Mkubwa ikayao, ndo mwinyi humunishizani, ni mapicha yanu, usiku wa leo unu harimwa ye Facebook FM. Ye Facebook FM, ngamdjo uona harimwa, nambe inu jardin, nambe shinu shiunga, nambe, ani, ngamdjo uona ujuzi djome ikayao, Mkomori kadjalala ya hafa, irewe kadjalala ya hafa, sha irewe hakantsi yafanye zi hazi zahe ka malanda pvange, kwezi, mze wahangu, Papa Ahmada Djambaye, Djabir, ngamdjo tsengela pvahanu ikayao, ngamdjo ka pvavulizi, hadisi ndasi nawe, harimwa Facebook FM, nge mwana malabdu mkubwa ndo djo rambia pvahanu ikayao, ndo djo shinda rihime. Ewa. Mwana zinu tomati, ngapvo na mibudu pvo hari yapvo, ne salade ngilo pvanu, ye lishu ngilo pvanu, ani, ye légume, Papa Djambaye. Papa Ahmada. Papa Ahmada, samahani. Ahmada Djabir. Papa Ahmada hayadhwamini ili yasahilishe. Wangalizi watukufu, waishilizi watukufu wahe radio Mwadjapari FM. Rimwambiani ndo ya ukana, usiku wa leo unu, ridjo hundre shwabaha ya uhadisi ndasi na mdzima mongoni mwa wazee wahatru, kayao inu furaha nkuu mimi nilo nayo, una hundre shwabaha nahadisi na mndru hama ndoyi, kayao hadjitolea yasahili le dongo, hau milikisha maesha usiku, yatoka we mbaba wa wana, ngena ulezi, ngulindwa maudu yangaliye wana, ngulindwa maudu yangaliye fami, sha kadjakantsi yalala hafa, beke nge irewe, sha hawono masulaha yasahili le dongo. Kwezi Papa Djabir, karadhi lo lilo ndjo hamba hakuu, handani, ngodjo hunikaze ntosa ulauliye wa Komori, walo hundani, nano walo hunu pvondze, wahudunga harimwa ye Facebook FM, ngaridjo rindji harimwa ye mahadisi mshindzi kayao, ngaridjo hadisi kayao, usiku wa leo unu ritamani, rihadisi mbapvi ndasi nawe. Marahaba, shukran. Ngamshukuriyo wana mama journaliste ya iwanu, ngamshukuriyo madhwamana hele daho linu, ngamshukuriyo e sirikali kamili. Uliho waono mndru hama nda mi ngu yenshi pvahanu hama nda pvanu kwatsatso mdjusiza mahatsa wa Msambani. Tsisomwe hazi inu, hazi ya dima inu, randzi 2003, na apvasa inu ngenibaliya we maesha hangu. Ndjaparo hima mwangoni, nihale maya, ndjaparo anda pvo pharmacie tale, nambia mkontsi mine zirewe yapvo. Hasibabu amuono haya, e mwana maudjuka, e mwa mahame, hawe mbamba undjuo, atsidjwa mbamba baho wana ola kantsi ngume. Sha amshukuriyo Mungu, we akao pvahanu pvanu, amina wana mfukare, ngwasomao privé, Ntsina mle hau mfupve famiyi yahangu wantsundao, no ilazimu wantsundze pvo wadjo ushinda, sha uliho tsidja irewe kwatsina fikira djiyo. Ngwe tsidjitolea ukaya, uliho, dima, hama nda linu, alidjo ushinda linibaliye maesha hangu, no wana. Tsidja, sha, umavu mwelewano, nda zila razambao, uka ngamirewe ntsushindo rwa mabido ya madji, ya ritili 20 ndje ndjaze mabido ya ritili 200. Sha amtsofanye mbapvi kiasi Mnyezi Mungu ankusudia. Alimuradi, o wana, tsiende hata tsiwaswili ba unu mwaha mlindo wa ili wafanye bac, o mwaha ujao, amlindo mdzima afanye bac, wontsi pia watsolewa he mnadima wahangu. Mnadima wewe, mnadima laho linu. Mwana mtiti wahangu ambwa Hasana, mwana mshe, hafanya sixième juzi haihundru. Apvo ngwe, wende ulo klasi ya hambwani. Apvo ngwe tsishukuriya Mungu uka ntsina hamu ya hada, wala ntsina hamu ya walona mindru wendao, sha mi na hamu ya hapvo ntsona mindru, niramba yao. Sha nadjuhandza ola irewe hama ndami ulona mihono ya kamili, yadje yakentsi, yaone ba, yaone heli mrasimia mna mbuze. Papa Djabiri, hazi inu hunu mahakama, hunikiwayo, ngasina pvandza la maha minga randzi wanikwa eshiwandza shina randzi eshiwandza shina nikiwa sho randzi wakati Azali yarenge ezi na ola mdjuwani ola Kambi. Abasi Djusu na Tajidine Ben Masudi. Ndo wakati napvehwa pvanu ni Djamfari na Djano. Tsikana mahakama ya mndru irewe yaridhulumu mapesa. Tsika dhwamana wahe zirewe. Halafu emndru aridhulumu mapesa ridja rishitaki yapvo na Djano one shiwandza. Sha mi hatru nkupvanu hata shaheya. Tsimwono Djano tsamba nanisaidiye. Nkentsi nilime ana tomati wana saladi ndo angalo wana hangu. Pvahanu nsengo djo shinda tsamba mdjo shinda. Tsidja tsikantsi randzo muda uwona apva haini mwaha, ndjaparo pvwa tiangire ya shimanga. Ewa. Sha mi tsotie fomi ya heze nkuhu, tsitie fomi ya heze mbuzi, haini mndru yagute mna iwalo ya hangu yapvo, masha Allah ngundredje, ambe maneza ho zilo na tamu hindrini, ha? Inaturel. Ngiyo ndjema swafi. Djumwa ngariona, papa, ngariona, papa Djabiri, ngamono, ngapvo mitomati. Ngamono, ekote ila hula, ngapvo lishu, ngamono, ngapvo saladi, sha wadjau. Ngapvo minanasi, ngapvo ngamono, minanasi tsaula, ngapvo marini, ngamono, inu batse. Kandjaona nayi, ngapvo batse tsa inu. Shiwalo shinu pia, wo ushilima wakati hindri, muda hindri, wo huza ndaho ngarono ngawe irewe, hauka ngarono nga ubala mbuda. Mbuda. Ha? Wo ushilima kudjahana wandru hazi, kudjahana, ani, namna ezi hazi za usiku za weka zo henda. Ndjahana wandru hazi. Sheheli natsuhana wandru hazi, ngambe no nzambe. Ngamina mwanama ulo meki, ikawe nge kwelezi rewe wadungwe fikira ya hangu. Wadjo enshi wetsina dhahabu hau mazamba. Mwanama ulo meki hanipvebulia wandru hazi walo meki, pia hata ufanya mabundjilo pvahanu mshukuriwa. Hasibabu hindrini. Mi udjo henda tsirenge 200 000, hau 250 000, wetsina rahani. Wanikaza kahina mwezi, ndzo udo lipva rali zihwi 10. Pvangu mi udjo katsifanya retard ya mezi mili ndjalipva, sha hwenda nalipve mi huntsanye mapesa laha dzima tsiwanika, pvao wanipvebulie uka kayiri oyi rahano la utro rahani. Hauka tsoyi, ngudjo alipve hadzima. Meki Moroni, Hashimu ola. Halafu wontsi pia pvahani bundjiliwa liyo ngwandhukuruo, ke mna irewe ulimo justice ola nda ladhima afanya rapport. Mapesa ho yarenga. Hunu pia mlipvo wanu, wanlimia. Sha ntsuwahi heta bwa madji. Ewa. Amtabihwe madji. Iho pia tsilipvi mndru rali zihwi zila ndraru. Anlimia to marindini hunu, tsiho urudi hume. Ndjawahi na wala. Sha embapvi yoni wala unge wahi tsende tsilipve ola mna deni. Tsihundre kuti aho wana wali, tsihundre wana kaye wa hao. Tsihundre ne collage hao. Kwezi, nungu wono hama keyajo kiri, hauka nasi wanadamu. Kenga opvahanu pvanu kapvatsi wandru watabihao, kutsundra hila. Yo keyajo paro kiri. Sha mnungu wono hama, eba, keyajo ka aula. Haukana wandru walo hunu, wahurema hunu nusu yahao. Kele daho linu, hulimi hula hata hunu, hurengeza, ufanya mna jardin tsola. Eba wandru ikao ngwahuremao, kwadjao, wadjona ka ashe, mndru ola, ani, tsuduka ngulimo ngundo maindru hali, sha tele daho ngilo na sura, windja ka mnungu ono, ekote hadjuhila ngapvo utu kudjindji. Kudjindji. Ba hula pia kele ka aula, ika hulimi, wandru wahuremao mese, kwadjo hura zahamba. Basi mwanama, marahaba mendji suala nuzisayi. Wanu heli unionao, wami mtaalamu wa jardin za shimanga. Ikao wana Adani pia mdrumshe na mlola ndono wana mfukare wao. Ya ndoza Saidi wa Adani mwenye sawa puri. Handrenge tsiko dahoni hahe nge wono ze pula zo dahoni hahe, hahoho wa Abdala, hahoho ya Abubakari, udjo shanga. Yude ufanye pula heze jardin, mafulere gazo. Basi nge wandru wanwani hentsi za mshahara wa kweli, ndjo udjo kamlelo wana hangu. Udjo oneswa na, humpia udjo ka parking za magari. Uke gazo, uke mafuleri, uke shahula nshiwa daula. Kudjana mshahara hunu? Ndjana mshahara mi tsilipvwa mbahe. Ndo tsukani wale mna saladi wakati vunu ndizo ndjavuna bahi. Zao ngapvo wandru mara Mnyezi Mungu walo yao. Ikao unipara wanambia ukaya ntso ukwe mna riali ya hule mbadju tawale djuwa. Kwa hiyo kiri nke pvandra ndzi 6 heures za tasata mpaka saa 3 za masiku. Rane djala ne djana. Hau djala udjana. Djumwa utsofanya mna hazi. Hata wangwa zidjuwa odoni wanidika, ha? We kulemewa. Kudja paro tsaha msaada wa sirikali, kudja paro tsaha msaada wa sirikali. Eza hangu mi nandzo nizambe. Pvanu ezi inu. Pvanu nge tsisomo, tsidjo hima nireme ifuba, nireme mkwadju nambe kano ndja kubale place hangu nanikwa waziri. Hako mdjini hatru Mbudadju ya Bambao. Pvwadzima nele daho laza mdzadze wa Azali. Omuyano mdzima. Apvo ngwe, Azali akaunihundra ndziani wakati yakafa Kimde. Basi, wakati yakaurenga koloneli, ndo wakati ya Taki Abdul Karim. Apvo mshahara wa 10 000 francs, kaudjo hari hawe hantsi zihwi zine. Mi nde délégué wa hawa tahaba saini. Tahaba haini. Ikawe kako djalipvwa mi urema ho ministère wahe mahakama iho. She ifuba tsamba mi puru nifuma umlipve zirewe. Hautsindjo ho trésor, ho trésor hula hata mwandje sadi ngundjo hamu. Yeni one tsopveza baisho mwezi kodjafa haraka ulipvo. Hauka mi tsina, mi tsipvaha mndru mafura. Mnyezi Mungu anirende heli inu sheka urongowa he haki hangu mi usubuti tsirongowa. She mana ntso urongowa. Amndro ntsidjo amba tsimenyezi. Amndro ntsidjo amba tsimenyezi. Nezi kedjaka uladhimu nime. Azali wakaunihundra ndziani akaufikiri mi mndru tu, e utwara lidjana nipva. Sha kadjaka udjuwa ka mi mndru rala mdji mdzima mi naye. E udjuwa zidjuwa dwana na shwahe. Ali Amani ola, ola mwananya. Basi Ali Amani juji ola, ola mdzadze wahe nde mwana mshe wa Hamada Djabiri yandza. Ngono kudja paro ndo Ndjaparo wahimila wahala mhono. Ndjaparo. Ndjaparo. Kwadjaparo nona wahundre ezi ngwa iruma watani bale délégation azire au nende wami na wahimilie. Wesho kwezi? Naam. Apvo ngwe, sha ngamumshukuriyo. Liho, ntsina uvumbwa madzina. Naam. Harumwa ezi yahe mana ntso urongowa mi na wandru wararu walo na place nkuu harumwa ezi ya Azali, ni wakati Azali yaheya, pvangu tsibali he handi. Susubuti wamba. Hako wandru wao, wanambia kangale mwana hata yasome, baishe yahundre bac. Sha ngwanisaidiyao tsena, ukautwa mapesa wanikana hule. Pvo rilio harimwa ledima tsikahandza utsengele hunu, uyeleze, ukana ngapvo wandru warangaliyao makati yanu. Ukana ngamono ngapvo tomati tsazila, ngamono zivu. Ngamono ngapvo zilo ntiti. Ngamono ilo mititi ya raha tuhe, yani, namnadje walo ntiti, walo zaiva, yani, namna zihazi zao kazo hendelea usiku. Zihazi izo, uyeleze, yani, Wakomori, namna za zihazi zinu, emana zaredjei dingoni ngwamonao, pia linu putu na liwala juzi. Iho pia lidjaya. E tomati yo tsiyo, apvo emana iva onge ivo hauwade hasibabu indrini, yo manki ya madji. Ewa, ntsushindo rozi. Mna bido ndjo humrwa henda hula, mnerwa na mabido atsanu djabwa mlemewe mindu. Masihu ntsuroswa ne shiwono, heli shindosa. Amro dandzi hata she mndru mshe hangu udjwamba ziya. Sha yo ukiri ndje pvanu mro le dandzi na ufanya hazi. Amwandzoni wale hula, ndrozi zila za walwa nyumeni, ntsushinda na rozi za walwa hali. She tomati yo apvo idjoza, sha ngiyo na imanki ya hero za jia madji. Ukapvo deme. Tafsiri ka ushindi ngo hundru madji ya daima, udjoshinda zihazi usho za vasendo. Zidjoshinda. Ukapvana nge tsi leze dene nilipvao no wana, djoka uladhimu nihuleti ya metera 150 djo ula hula, lera ya saa 11 za djio, watso hazi nini himeni hapo. Ewa, mana ka ushindi hundru tiyo ila hula. Ah, iwaswili pvanu. Iwaswili pvanu, ah, apvo zinu nzinga rendo zi pia pvwe tsina katsi simbu hezi. Sha ntsuhundra mndru anike fikira au yanisaidia. Papa Djabiri, kasele wandru, uzatekeleza pvanu. Eka yutsoka ngonu kwa mshahara mwema, ngubalwe maesha yaho, randzi hula hata na hunu, utsoka ushindi ufanya hazi ndjema hu. Wana ukata nkudio dahoni hunu. Sha randzi ntsina salaire ya ukanga mlipvwao. Amwono kamtsolima pvo ndjo wahini wale mnayi walo nihubiro wana tsidjo hufa. Akango isho ntsina mlea umfupvi, katsile marenda zimalo. Linu tindi hindri, tindi nini, lo tindi lambwa wa MP3, la Shimanga. Kao tsiliwala pvo, alhamdulillah, tsilindo vyapvo hata tsilemewa, emitsetsi yongehe yao, ampwene saidi ya wandru. Hata tsa iyo tsipva tsitsamba zaidi. Tsa iyo. Lambwa tindi hindri? MP3. MP3. Tsikandza ritsengele hula, ili uyeleze Wakomori ndrondrondro. Ukana ngamono. Ngamono tsaida ukaza mustakeri hula. Yo nile planche ya sambaza ze mbeu na kuwa za hele tu. Ni wali ya watu kiri kiri. Saido. Mndrondo wa mputu, mndrondo wa mputu, mndrondo wa mbilingani, mndrondo wa, ha, eli ni wadau. Halafu, embeu tsaiyo, yo yapvo mpuli ya rumwa le tuki. Wila limike tsilimiya, yo mra. Inde de. ndo lido shinda liwale randzi zo nino hata liwaswili le goba hula. Ni mbeu ya pudru. Yo mbeu ya pudru. Ye mbeu zinu uhuza ukuza? Izo mi utsambaza tsiwala, she katsiono kantsu shindo ziwala, pvo udja wandru walima, tsiwa dépanner, tsiwahuliza pvo wende wawale. Yapvo tsi ndilo bahi tsalila hule tsena. Ewa. La, ewa, la mbeu tsena. Inu inde salade, ni upvwa pvanu, tsilima ze plante, tsiwalia. Yapvo mi rozi pvanu tsalirende ha kiasi ya iyo hedi, nitsidjo upvwa nitsambaza harumwa ze plante. Inde salade. Inde mbeu ya salade. Inde mbeu ya salade yinu. Inu, inu. Apvo déjà pvapvo haisa ndiso pangi hashale djo pvo ndo kali baishe tsirozi. Nge kufu sha pvo hata ridjo hundra 5 heures, ngaliredjeyo mani ngono apvo yandiso bereha. Inde lishu yinu. Inde lishu. Ha? Pvapvo hanga ndiso bereha. Ewa, inu mbeu ya pudru tsena. Sha ngamwono mbeu ngiyo yindji kusunda pvanu wa iwala wanu dapvo tishika dapvo. Yapvo, inu yo ndjema ukaba ishenge zali yao, yapvo tsi hunu watsi walia kena uredjeli. Kena uredjeli ngoni. Pvo ngo ngone madjuni yala, la de compost ya heze nkuu. Umari Mhusini, hakantsi djuma utwale gari lahe, yapvahizeni kiasi ya madjuni yanandzao, yaibaliye, yanereyo yapvo ndengeni walia. Yo, pvanu kutsuhula engrais, kutsuhula engrais. De heyo nkuhu. Heze nkuhu. Tsala ngahule madjuni. Mari Mhusini yo husaidia. De ole bure. Husaidia, au bure. Bure, au. Bure. Na pvo walo niyo wahuzao, huza djuni ya 3000, 3500. Ye hamba no, ntsi wa uhuliza henu. Ngamdjo husaidia. Nana mapesa uyatoka, enda hule ze mbeu. Tsengelee ili uone swa Komori namna zihazikao, ndo zendeleao, harumwa. Wona harumwa planche ndzima. Emetera haya, emetera haya, emetera haya. Ikangiyo na sala. Planche ndzima pvo uza 8500. Randzi pvale. Randzi pvale koila hata koila. Koila. Eka li salade lidjaya. Lidjaya. Wo ushinda hundra ninga? 8500. 8500. Wo udja wandru pvanu wadja wahulu. Udja wandru walona mashuhuli, udja fanya commande pvanu, sha ngamina patron, ikao haina usiku, ye udja renge salade ya 5000. Nasibu, l'hôtel Nasibu. L'hôtel Nasibu, hao. La kapvo pia ende atsolirenge. Hanambia ukaya ntsi puru, wa utso udja wanineya, sha nanihule salade ya hao, ikende mba umeza ho msaada na visa. Baishe mnono hadja ntsina uhula naye. Ewa, we Nasibu. Uhula naye, nde kakutsina. Afu yo ukiri ushindi hulimi hata hula dju, wa utso. Ushinda tsilima taihu, sha mi tsi udi toujours mi tsi wahina wala. Wala, ele tungulo tso. Hasibabu dapvo ndo amichi emadji ya lo. Ngamwono hula, ngamwono mustakera. Kwanza, mustakera uwo, mpondo hata ya embe. Na kwana, na kawalia harumwa ze planche zinu. Kalidjeni. No, lile salade linu. Ona ba linu sa wala hunu. Ilo. Urenge mbe wabongo lindo urozi. Yapvo djoni walilo mtimizi wa tsuwalo. Ntsanganya na iho hafinu ha mitsambo, hafinu ha mitsambo, iho. Wale salade ngilo na mezi minga, shitari ta ushinda. Ewa, salade inu wanama, ketsutimizi mwezi. Ewa, ketsutimizi mwezi. Wanu ndo kwatsuandza mapesa. She salade inu, ngo yitsamba zo ntsuku 15. Ze ntsuku 15 zila, uprépare planche, urenge fomiye ila, huitsamba za nlo kafu ubihanya, urozi madji, utiye salade iyo, harumwa ntsuku 15 ngovu. Hundre salade hule? Oh, hundre salade. Wanu Komori eka wanu kwatsuandza mapesa. Eka Komori wa salade inu la hule na usiku. Apvo eka idépense mwezi, apvo ipviri. Apvo ipviri. Ngiyo na nyongo. Ngono hama nda inu. Wana pvatsi prépare nde usiku hula mbele. Ewa. Iyo se idépense mwezi, eze ntunda za hasa izo. Ngono izo apvo pvanu nikuwe, na kweze ntunda izo, ni dabanye, dabanye, ni yanihe, ndje ntsambaze ntsizo hula mbele. Ngono inde mbele. Wa, inde mbele. Inde mbele, pvapvo hesa ifanyiha mbele. Apvo ntsina hula mbele. Ka urenge utsambaza, tsambaza, pvo bale salade. Djo umeya. Djo umeya. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM ngamwono. Hunu ndo hake tomati. Hunu ndo hake tomati. Asa navuna. Ze mbula zinu. Wasa wavuna. Warudi nilime apvo tsena niwale ndrongoo haricots verts, niwale poivron. Yo, uzu wala pvanu pia. Basi djo upvira apvo pia uhe hata iyo. Halafu efikira ndo niyo apvaha, pvanu mi dhwamana harumwa ezi leo. Ngamshukuru e daula. Tsena mshukuru yo mzikazi. Watolwa 5 millions ya msafara wa hezi leo. Haini mwaha, si ndo wandru ridjina o médaille pvanu, ridjono kupu, indrini pvanu ya sport. Sha ridja ngaridharaulwao hakuu. Mdharaulwa ni wandru hindri? Ngaridharaulwao ne daula. Hauka randzi wakati ya Djohari, motro mwikoni hadja na médaille nkado ndraru pvanu ya ntsunga. Amba Hassan Hamada Djae. Sha kadja paro hantsizwa tarehi. Otso mla shebahi wa mrantsi. Hata juzi hadja na médaille. Basi tsongeza, Djohari haripara mro djo hamba ukana mdje, ba nyi nde mwatsongeza e daula, pvanu nyinyi uhishimulwa harumwa ze daula. Haripara mro djo wandru 30, enda rinika bahasha zihwi 300, harambia ukaya, randzi leo nganyina mshahara. E nyumba ile ya wahone mashino ya fer étranger, pvalo pva mufti, ola mhaha yakana e biro. Mwanamshe wambwa mwana Fatima nge wa Affaires Islamiques, na mwanamme wambwa Kasim Zaki wa Shitsandra mdjini. Ado rilipva zihwi zine yapvo. Ezi ya taki idja ifanya zihwi zili, haina mwezi wa raru. Yo de mba mshahara ilo yapvo rilipvwao. Hata pvaha inu? Hata hapvaha inu. Mali ngapvi? Zihwi zili haina mwezi wa raru. Zihwi zili haina mwezi wa raru. Haina mwezi wa raru. Sho de shabaki rilipvwao zo. Mwezi montsi mbili pvwa harumwa mwaha, ngarilipvwao riali 8000. Mwaha 8000. 8000. Halafu idja, harumwa e sport yahe zirewe, heli nilio pva mi mlimadji sha pva mi mtaalamu. Harumwa? Harumwa pétanque. Ewa, harumwa basket, harumwa shezi. Mi nde joueur mkomori shindo tsika metera baishe 100, tsipvehe ballon harumwa e cerceau, tsirengeze wo mndru wa basket djao namna inu? Ayi, bomba. Mi nde mkomori nilona shezi ya basket. Na pvwa wani ekipu ya Farantsa ratsabuha La Réunion, hasibabu amba ntsone mkomori djo shinda ntrine panye ntsantsi tia panye 10. Hadjushe shezi, hanikayo. Ngiyo yapvo ndiyo ntsabushiyawo. Haina jeu ya sport yahe ma handicapés haina décembre, il faut rirohe. Juzi, rikana bwana ambwa Shalani, président fédération, yapvo vice-président Ibrahima Ben Ali Okoziki, hadja rinika msafara unu wakati Ikililu, ritsabuhe ze ntsabuho pvangu pvatolwa 12 millions, ripare zirewe zahe bahari lihindi mbapvi ridje rilipviye pvanu kwadjadja Morisi, ohandza wa Komori. Wamba no ngarendao ba Komori wao si uwandza. Wadja pvanu ritsabuha. Haina joueur mkomori aka ulipvwa riali 400, yo rasio, yo nawili, tsu ntsanu, ha 10 000, mapesa uripvwa parwa ni mndru ambwa Franki, yahe Okoziki. Oyi président fédération Shalani, oyi nde o vice-président wa Ibrahima Ben Ali wa Koziki. Basi, ye mapesa ao, ye trésorier mwa Koziki, harambiya ukaya pvwabaki 7 millions. 7 millions na mpange mndru mumbehe La Réunion. Ende yarenge shezi za basket, bari ono haye Komori odo zenda rambiya wananyesi wa Bushini, hawo Morisi kana mrazime shezi. Izo aibu nkuu. Apvo ngwe, ridja, rimpanga entraîneur watru ambwa Tako Irungu Djani, ridja rihundre mapesa la Franki na Shalani, wayarenge, bahi waya. Hata pvanu kamdjadjo hatima. Karidjadjo hatima. Rikana msafara Morisi, riprépare wa piya ripvo biro ya shiwo, siku ya ladhimu rohe. Wadjamba karitsuwena pvale mapesa tolwa. Tafsiri zirewe ngamdhulumishiha wakati ngamdhulumihao. Ngamdhulumihao nonono. Hasibabu Shalani uwo. Ewa. Ngamdjo hambiya hadisi bo monsieur le journaliste. Ndjaparo ona ekipu ya sport, wayihantswa président fédération ya sport, warengwa mazema ya midjini ya hwanyisa gondzi na twarabu na mikate, wadje wahentsi wavoti président fédération ya sport. Marahaba, papa, narindje hunu haukana, pvanu siku ya leo hunu ridja harumwa. Marahaba. Medi mati ya utosha haukana. Kandza rionese mbapvi, Wakomori, walo pvondze haukana, pvanu irewe katsutsona la hafa. La hafa. Waone uka pvatsu se Facebook FM, ridjitole usiku wa leo hunu, djeri mwana le djuwa, ridje. Sha rionese Wakomori haukana, pvanu si hwandza rimtsengeleeni, si umwandzani haukana, ngarisi ukana hazi ufano bwana zipondwa mwana. Sha ngamwono, mina nasi tsa inu, upondwa mwana. Baba lu, mina nasi mdzima pvanu, hata ngamwono mina nasi tsi. No mi kubwa kabisa, inu ya shi Komori, inu ya shi Manga, inu nde mbewu ya Dar es Salaam. Inu mbewu ya Dar es Salaam, inu nasi. Sha pvanu mimi, idée nilo nayo. Ngapvo utajiri wa hafula ulo pvanu. Nadjo uhundra haraka pvo tsina légume iyo. Nde mbewu iyo. Mbewu inu? Nde mbewu iyo nge tsiparisa. Sha ntsi niyo, sha nge tsiparisa. Ndjo kandja djo lima pvanu tsena niwale tomate au salade. Udjo wale minanasi. Nanasi mdzima manda unu apvaha ika wivi ya. Amurengo pvahanu pva 400 handa 500. Mdzima ika wivi. Mdzima. Sha, wawana hindrini na tsi hantsi mna décoration ya. Mbewu kutsiniyo. Mbewu ntsiniyo. Wo mndru yani wana mbewu wa una djana tiya. Sha haini mwaha, ntsonga na minanasi sita mfukara. Haini mwaha. Ushindo ufanye maisha. Hamni ya ukasa rindji ya humu sizoni mwa mpango hatru, wa siku wa leo unu. Kaudjara ritsi mbapvi na sina namna za ukado zendeleao. Message hindri wadjobesheya Wakomori. Wahangaliyao, haukana djo kiri leo ngapvo mndru hona pvanu. Eba eka mndru ngu hutsaho, ngawe na numéro ya téléphone, wadjo nika Wakomori, sha reka ngapvo mndru lo pvondze, ya intéressé na ze ndrongo zinu, utsaho mbewu pvanu, mndru na mashuhuli, utsaho ndrongo yadjo hucontacter. Mi ne numéro téléphone yahangu. Wakati wambiya hadisi, ya uka mengoni mwa siku tsika vuna tomati pvanu, tsiono mwanama wa Shintsudjini, sha ntsuvumbwa le dzina, ye uyenshi Farantsa. Hasi pvo ntsi pvale ne mwanashe wahe wandjo biro, haredjei pvo mwangoni pvala hemani pvausu, anundru pvo na kantsi ni pvowa tomati. Bari kamtsuona zinu. Wakomori ngamtsongo dolila ha mapesa neze arudhi ngizo vide. Pvahe mwananya mnongo namba ngodjo shila irewa, hamba irewa mwisho pvwa nkali ya heliyo. Haroha pvala pvira dja tabalo. Hanipara amba umwana djuha udje randzi, tsipviri tsidja. Ba masikini. So, nge wanu ndo wona hambo hamando yenda kaula dhima tilo archive, archive. Yaonesa ka pvanu irewe, katsitsola lafa. Amba mwanama, ndzo rende loteli pvula rinwe mba chai. Tsamba mi na masa, amba pvahe masarufi, udjamizwa mana. Antrende zangu rende pvale. Demande mna boisson na mna chocolat ngulwene mwananya. Ademande ndrovi ya viswa na chai ya dziwa tsika zwa pvala tsili, adjuwa pvala lili, andedjeza pvo bido dju pvale, hahime, hanifungize nkode, zila zihwi zitsanu za shifarantsa. 50 euros. 50 euros. Mba renga udjo hule mba ndrongo mtsana wo. Sisi pvala tsendza. Tame ngoni mwa usiku aredjei pvantsena. Adja renge pièce ne costume ya ayireme pvala tale meme. Hamba samba hindru tsayi, tsihundru ya 52 euros. Wono, izo zihwi kume za pvuza riali madjana manga. Wawe washe ntsudjinisha kutsumfumba le dzingi. Ntsumfumba le dzingi. Ewa. Hata mengoni mwa usiku, amba nike numéro yaho. Tsimnike numéro, hende Farantsa. Ami pvantsi lima hata mwendo pvogo badju, tsimhundru ngudjo, emdrumshe wahe ngudjo pvala, hatsonkaze matso ngundjiyo, hatsonkaze matso hende hata pvala, hadungana na mwanamshe mkomori. Tsende pvogo badju, tsimiswa ni mdru mavinguni, akautsaha saladi pva. Pvari hadisi yontsona garde Pascal adunge namba wo mdru ngutsa, rindja harumwa le goba pvala. Anika bahasha riali zihwi 20. Bazi ntsi nikwa ne mdrume hangu, sha amba ntsi uvumbwe le dzina. Ntsi mvumbwe le dzina. Sha tsi wo ngudjo. Tsikantsi pvanu hata mengoni mwa usiku mfanyo hazi pvanu, tsona siwo ntsarume costume pvanu, hatwa bahasha riali zihwi 25. Hanika. Hanambia uka bo mze tsidja djana, sha tsiono ndjadjo ubaki ni. Tafsiri ngapvo wandru pvo tsidjuwa hanu ikaya, wa udjibu na ndrongo hama nda zinu, ngwa udjuwa shukuri ye namna wa encourager o, ire hama ndawe, watsulala wahafa, sha ulo djuma urumishe, wahundru wandru wa. Ndrongo zinu zo hudjibiya no nondo. E numéro wadjo towa, ili wakomori warenge, shereke tsoka. 324 80 37. Yo nde numéro yahangu. Pvanu ha mwiso, nasona kana diwazi, tukailo poto, kandja kana huzisa. Pvanu papa Djabiri. Pvanu udjo handzi, hawa udjo usoma, pvanu. Mi tsidjo handzi. Ukudjo handzi, ukudjo usoma. Mi tsidjo handzi, ha mi tsidjo usoma. Zahangu le dzina lahangu wilo. Le dzina lahangu wilo. Ngamdjo ulandziha shizungu, mlandziha shiarabu, sha ndilo wilo wilo. Ngapvo suala kubwa la tsuda sala tsukuzisa. Pvanu zihazi zaho zinu. Wanu wana mihono miridi, wanu wedzi wedzi wanu. Wakwado hutubiya dahoni hunu. Kapvatsi yadjuwa hiya dju. Ewa. Kapvatsi yadjuwa hiya dju. Hauka. Mdrumshe hangu haparo fungwa pvanu. Paro fungwa pvanu. Handjiya pvanu. Hapvwa salade, hapvwa ndrovi yapvo. Waka wanu mavuka wanu. Haka pvala hatowa telefoni yahe hamfilme. Hapare polisi wadja hata pvala. Wamrenga wambala ngwahona, ami pvangu ngamdjo pvala tsimono pvwatrendezi. Wahe pvaka mdzadze umdjuwa kahuza ndjugu pvala ambe mdrumshe waho tsola trendezi sha ndja rongoa. Ola djokola nde mdrumshe waho. Watsidja pvala ola twaha mwana tsamba, eka mdjambiha, karidjambiha. Uwe karema. Tsamba almuradi mpamwa, mdzadze waho wana hangu. Tsindi wenda hula tsambiye polisi. Tsamba namnike bwade mdrumshe hangu, uwo kadjeba. Tsimrenge pvahe mtrendezi. Tafsiri? Wafikiri ola mwidzi yadzuba djahibi. Kudja paro hibiwa pvanu, ha? Dja paro hibiwa. Eze mbuzi, eze. Ze mbuzi eni yandjiya pvanu. Randzi suku nareme mndru avertissement, emdrumshe za nshambwa nkuu. Yanilisiza, nilisiza pvanu hata omwiso ndombesa dje mwanamshe wahangu, djana akapvo, hapara gendarme wambwa Sule, commandant Sule, hadja harenge ze mbuzi zo naye, nami rende yo. Ndamba ndo uka ngandzo mlipvo mtsenje, ithamani omtsenje kadjashindo liwa, ngaranyisa mba naranyise ze mbuzi, ngurengo ze mbili ze nkuu ndrenge mtiti ule. Wasinye pvala tsirenge mna mbuzi, randzi yapvo kapvadjaledjezwa mbuzi ndjo la produit. Papa Djabiri, ha mwiso risala wadjopvesheya wakomori ribaye she shipindi shahatru usiku wa leo unu, harumwa e mada mahususu radja harumwa le dima udjopveha risala hindri. Kabla za handani handani, monsieur le journaliste, ngamwandzo nifereshe sirikali randzi. Hauka pvala tsandisa mahadisi karidja yatimizi. Baada ya mi dhwamana wahe sport, wahe zirewe, mi trésorier, tsika contrôleur, tsidja tsisiwa tsihantswa trésorier. Watolwa 5 millions. E 5 millions dépôt zihwi mengo mirandaru ze passeport. E dhwamana wahatru harengwa ne gendarmerie wamtra menottes, wamtra mshanani. Warambia ukaya nambeshe ze passeport mtsifanye hila ba mdjo ukadja la hangu nyi kamna utabishi. Rida zabesha ze passeport. Rindjo stade Gomero msirini. Hatowa bahasha yahe 5 millions ila. Mbe mapesa tsanu, myaredjezwe sirikali. Ramba non, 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 sirikali, mba hindru itwa inike zirewe, ketsi ya ujudi redjei, yo nde heli ridongo ufanyiwa, itso uri waswili, itso ngorengwa ni wandru wenda zao. Mapesa yahantsi bahasha pvo kudja yahantsi, ngasi puru ritimizi wa Mnyezi Mngu asa rirende mapvinda, sha wanadamu ngwadjo ritimizi. Sheka urohani wa bubabu sudi. Aridjo hupva she hitso. Hakaulila matsozi dja. Wamandzo ndende mwidza. Eka hwende nda iho kana waswili sirikali hantsi bahasha. Lipva ze ndamite za hizi wizira ndaru rabuha zo ne ambassade zihwi mengo shenda ndru 15. Mkaza visa nda Farantsa? La Réunion. La Réunion. Harumwa ze dje iho. Nafika mda tino ze visa mrego mapesa. Shalani pvala taza, ala taza zirewe na wanono. La Réunion. Harumia le dzina lahe sport yahatru. Ola vice-président wa COSIC tsi bahi, yalo président wahe fédération ya handicapés, na we ekipu ndzima ya sport ilo pvanu. Ye Mndzuwani katsushindo renga ekipu Ndzuwani, katsushindo renga ekipu Mwali, yatsanganyanya ilo pvanu, sha tsorantse ilo pvanu bahi, ngurumio le dzina la président fédération, na we président fédération kedja timu. Après hende hataza wandru wao, baada ya wataza ambassade wa marqué, kakwana humtina visa. Wewe unaka hu msafara La Réunion kana utinwa visa. Wendo waritine fitina ambassade, affaires étrangères, kwa ngarendo ratawe, wawarwa wende, watsora mbia djao, karika udja na fitina kaka mtsenda ba. Ndo ndizo. Kamtsinwa ze visa, karidja tinwa ze visa ripvohwe mapesa. Rinkwa passeport vide. Nde rika hanyise mapesa, uredjeze zi wizira ndraru. Bahe mapesa yabaki, yabaki 4000100. Mapesa unga mihononi hangu tsiparwa ne ministre wahe sport mwanamshe. Hambe mapesa, tsambe mapesa mi purunde mabali pvanu hata zifusho karoni. Zawe mapesa nkatsupotea. Yanu edaula watore nde msafara, msafara umenye wao, ngari gardé mapesa hata décembre. Le 1er décembre, ngarilindwa ubushi. Mapesa ngaonayo hata ba? Ngami nayo, e 4000100. Kedja potea hata rali kumezi. Pvanu ri siku ya leo katsaka handza ri mélanger mahadisi, hauka siku ya leo kandza ridje harumwa le dima. Sha ngarendo usiku wa sa tsena ridje harumwa ndrongoo zindrwadji, hauka hamba ka ngaona mva zindji, we trésorier wahe ma handicapés. Voilà. Apvo nge lo suala djindrwadji ridjo hudja. So siku ya leo rikandza ribaki harumwa le dima, apvo nge ngaridjo tsengela hunu ribaye mpango mwana ma Abdou Mkubwa, riunishiye Wakomori kayao, wastahamiliya, waridunga wa makati yanu, ya ukana rika pvadzima na Papa Djabir, harumwa e Facebook FM. Papa Djabir kayao, nyi nkao mparisa mpango mwisizoni, shinu irewe. Sha tsi irewe ya kubali ala tuna djuwe hafa, haukana, haono maswila ya ukana nge bidiyo, ya sahili le dongo, ili yashinde yahimiliye, yashinde yakingiye e maesha usiku. Mbaba wa wana mfukare, kayao, wana mfukare wa watsohima, ha Mungu, hemba dima inu, kayao ngwitekelezo pvanu. E mahoza yalo nayo, ndo ukana, katsuhundra msaanda, tsaula, subvention ya kidaula, au, yatsoka wandru tsawala, wamsaidiye mapesa fanya hazi zinu. Sha ngudjuteleho, sha ngushukuriyo e MEC Moroni, apvo ya ukana, wahumsaidiya, hafanya crédit, watsina rahani. Sha ngwamuaminiyo, ho udjitahidi ufanya hazi yahe. Mtsishangaye le tungu kauno mliwena hunu. Haukana, eka pvala, wandru walo le daho lini, ka wamsahilishe ze hazi zahe. Haka ushinda hunu mba mshahara ikinge maesha yahe. Ngapvatsi mba djo rambwe mahakama yanu, haukana hadjo yarengeza, e jardin djo ka ndjema. Sha wetsi mndru ulipvwa mshahara, sha hadjitoleya ngufanya ze hazi zahe. Wakomori mridungao, mrangaliyao, makati yanu. Opvahanu pvanu mbaonao, ngapvo e salade, ngapvo ze tomate, ngapvo minanasi, ngapvo e lishu, ngapvo marindi, ngapvo amono ila, bilingani, bilingani, ai. Bilingani. Ha? Ngamono miputu. Ngamono ani. Ile gwimi ya usiku, ya rayi ya ushinda une bahindru yale, himo pvahanu pvanu. Na yatekeleza kalima muhimu pvanu. Wakomori kwatsu mapesa. Wakomori kwatsu mba hindru wani. Sha salade, mtru utimizi mwezi mndru ahundru mba hindru hali. Eka hena mndru hafanya dja Papa Djabiri pvanu, eni hala la kuli hali. Karidjo na Dar es Salaam, na Busheni reta salade redjere hila, oreta tomate, sha, hatsoka rihundru mba hindru. Na pvo suala djema muhimu yalitekeleza pvanu ikayao, ngalimredjezo dingo na harumwa ze hazi zinu. Nyumba uswemba madji. Mmono ni wandru kamdunge video, mwadoni mmono. Ya ukana harwa bido la madji, randzi hule. Mwenao, randzi hula udja hunu. Ngamdjo uhangalia video mwando ngamdjo uona. Bido la madji lave. Irewe hama ndoyi handicapé. Udjwa libala dja litre pvanu. Yaridi yarenge siyo. Yarehe, yandjiye pvanu ya rozi ngamwono kayotsi nyangu. Katsina tiyo, katsina sha. Unu udjitoleya, nasi ngadjo mshukuriya. Namwambiyani uka zinu zidjazo ntsi piya. Heze juhudi ze mudiri jimla we Facebook FM, bwana Abdou Hassan, uli Abdallah Agwa. Yarinike nafasi, yaone ukana, inu mission muhimu, ya ukana djeri tekela wandru hama nda wanu, na ngaruniko miadi tsena ukana, ngaridjomba Mwenyezi Mungu redjeyi harumwa ipvindi sha saya, hama nda shinu, rike karibu nawe, heni makati zazao zendelea usoni, sha ritsengelehe, rihutole, huonesa ndo ukana hena mndru utsaha, ngudjo rema i 324, 80, 80, 37. 37, ngudjo hundra Papa Djabir, yo utsaho maelezo zaidi, harumwa izo ramba pvanu, ngudjo tsengelehe, hata mpaka nda yapvo, na mkubali ze ntsusa za hishima za salamu, zahe mwanama Ali Abdou Mkubwa, mwinyi utsambaze mapicha yanu harumwa ulemengu. Mimi Ubeidillahi Mshangama, Abdou Hassan, mwanama Kamal Djibaba, iho mwa Djapar FM, ngaridjo shukuriya Papa Djabir, wakubali udjibu ye masuala ya Facebook FM. Miadi tsena ngaridjo hundrana harumwa ipindi sha saya, ridjo hudja rifanye, ridjo hudja rihadisi ndasi nawe, eze djamaa pia salamu. Asante. Mwenyezi Mungu namdjazeni heri. Ani ngamdjibiwa hadisi. Ngamshukuru e sirikali. Ha? Alhamdulillah, randzi watso funye matso, kapvatsi undre mwe ifuba, ukaya ziya, au fanyisha watso daza. Pvanu ngamtapalo, ntsina uhiba, ntsina, au ngamumshukuriyo nyontsi pia. Pvwadzima ne directeur wahe radio inu, amumbeshele marahaba, uni pvahanu yaliyo, ha? Ya ukaya, hapvatsi Mungu udjo mlipva, sha tsi ndasi. Ha. Almuradi, eni wakati ridjo uswali, sitsodombe ahini mwanadamu mwendza fikira ndjema, Mnyezi Mungu amwendjeze fikira ike ndjema, insha Allah. Marahaba. Ha, mwendza fikira mbi, Mnyezi Mungu amkausenia, e fikira idje ndjema, ika Mungu apvendze. Ha, marahaba mendji.